Hallelujah. Kahwang, i okpupa, yasan wongnang pu ahngpa. Nyam me te tei, kei i tangte, mongmeipu me i am tam ha. Teman Kahwang, i okpupa, yasan wongnang pu ahngpa. Nyam me te tei, kei i tangte, mongmeipu me i am tam ha. Yield my love. Ünmei. Ünmei. Kahwang meinang. Jinjinte. Praise the Lord. Hallelujah. Moilan yong ha. Tia aoshine, 71st shepupa convention taitam nyi shepupa ya, hatüo taitam me omlak jingne aoshin peiye ngohnang, moilante, KBCM worship team mepu, pone yahpu, üne mongmei yahpu, hatüo üwangne jaine tamnang, teman moilan, Konyak jatnyu, hatüo üken phi mepu chingnyu chingha, hatüo hipak ümei Kahwange moimanpu, hatüo me ome peipu ngohnang, tüokhei moilan-e, üwangne, teman lingpupa, teman yenyipupa, teman yene tampupa Kahwang te üwangne, hipak ümei, üyin mei, teman tao-okpu jingne, minyong pha, üne tia aoshine pei ngohnang, juteih mongjang jana menge, hatüopa hipak, ite müktishiwa tampu, ite ye-in nonpu, üne ite khümpu, hatüo hipak ne teman, hatüo moilan shapu jam me hatüo ya-o she, hatüo üwangne jaine tamnang, loke taipa teman moilan, ju jana menge, mongjang yaha jana menge, jamshe, yoppe wanga yo, moilan yoppha. Hallelujah, shao, hüyange yin Kahwang, kenpu me, shüpshipu me, küm inangpu Üpa nangte minyong phapu-e, shao, hatüo, nang shao lingshung me, o nang nyihalan woilak jingne, teman-e wangying ngoiyahpoi, o Kahwang, nang me ütinglak-e, nang me monghüm me, sha hatüo nyoijing me yonge ngohnang, Üpa, teman-e nang woi tampha, teman-e junlak instruments, teman-e loklak hem, üshei, O, nang mongpu lam me nang woi tam pha. Aoshinne nang shaoling jing me nang yahalan, nang kahtalan yonge ngohnang, iman jute mongjang te nange jon pha. Nyampu, ningneipu, apu phei yongne tatam hüyangpoi, honglipu mongjang jute yaha phei, nang te müktishiwa tamlak jingne nange teman-e woi tam pha-o she, loke taipa ngao taipa, toishao khongkümpu nang te phane pha. Wonghe nganyu yopnang hüyangpoi tüolan üshei me Üpa nang monghe yo. Amen. Kahwang meinang. Jinjin te. Can we be a little louder than this? Kahwang meinang. Jinjin te. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. All the time. Teman yelakpe hatüo hem ja me lokha, hatüowa sheyongpu jingne hatüo hem ülan menglak tüokhei, we are trying to put the lyrics, hatüo lyrics-o tüo screen me ngohnang tüokhei, yeshingpulan hatüo lyrics laiyange, hatüo yelakpe hatüo ja me lokha yo. God is good. All the time. All the time. God is good. Shall we? Come on. the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God is good. All the time. All the time. God is good. Teman sa Kahwang meipu, no, mongjang mepu, teman juteih me, kahtang me yong me, lokpu kih-e no, ing wünge teman me ngohpu wong üshei phei, hatüo Kahwang meipu, hatüo declare ne menge sha hatüo lak. So, this is You Are Good in Konyak. Sha teman, hatüo lokwante, if you want to close your eyes, if you want to sit down, if you want to stand, hatüo nang ningning hüyang, teman teihupu-a, teman ngaohupu-a, hatüo lyrics laiyange moilan, hatüo teman phei woiyange worship song lokke, hatüo ümük hümoi hipak shaolak jingne, hatüo ngao tamnang. Hallelujah. Hallelujah. Wangdang ang chingthang me ütahpa. Hallelujah. Üja, üjapa, yinyepupa, O Youngwan. Ite minyong ha, ite minyong ta, üja, üjapa, yinyepupa, O Youngwan. Ite minyong ha, ite minyong ta. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wangdang ang chingthang me ütahpa. Hallelujah. Üja, üjapa, yinyepupa, O Youngwan. Ite minyong ha, ite minyong ta, üja, üjapa, yinyepupa, O Youngwan. Ite minyong ha, ite minyong ta, üja, üjapa, yinyepupa, O Youngwan. Ite minyong ha, ite minyong ta, üja, üjapa, yinyepupa, O Youngwan. Ite minyong ha, ite minyong ta. Hallelujah. Hallelujah. Wangdang ang chingthang me ütahpa. Hallelujah. Üja, üjapa, yinyepupa, O Youngwan. Ite minyong ha, ite minyong ta. Amen. Let us all pray. Jao hüyange yin Kahwang, nang teman-e wei tampu Kahwang nang te minyong yong phapoi, shao yelakpe tongpu toishao taitam hipak khongkümpu Üpa, nang üjao yak te phan pha, nang yak te shemedem minyong pha yoppu yang putela, üshei Üpa nang mong yao. Amen. Be seated. O Youngwanpa, nangte minyong phalak hangshin meipu. Nangte yilopu hemlok ne, O üshei phei ütahpa Kahwang. Napjei she nange yelakpe kenpu jeng pongtanglak. Hüyange yajei she nange ütinglak-e taipu, yanlak pheipu, kongtoi hemwüng phei, hüyange kongkih ümtik phei, üngwün meiye. Hangjingne nang ütahpa toishaowe, O Youngwanpa, tao mongmei ne tamnang. Nange hanghi lingyangki, tüopa jingne taowe mongmei phei loknang. O peikei, teman-e Youngwanpa te yilopu hem lokha. Teman yinyi tampa longnyu te mongmei ngaowüng üngwün ha. Minyong pha i shong te teman peiha. Hüyange ite yilopu mongmei üngwünpu hem lokha. Hangjingne Youngwanpa-a wongnangpu Kahwang. Kahwanglan üshei tangme wong shenangpupa ahngpa. Iye kahtoknyu nopu te shelupupa kahmong mepu shetaopupa kahtang ngoiye wanglam lamnang. Tolaihem 92 üleng 1 mepu 4 ngoiye, Tolaihem 95 üleng 1 mepu 4 ngoiye, hatüowa Kahwang ngao ngohnang. Teman moilan-e mik moiha. Hüyange teman moilan-e Kahwang te khümpu hipak yaha. Wangshim phapu 71st Konyak Baptist Bumeinok Bangjum Youth Convention toijong woipulan, Youth Secretary, Convention Speaker, Pastor me woipu KBCM Shotjing, Executive Secretary Konyak Baptist Bumeinok Bangjum, Konyak Baptist Bumeinok Bangjum staff lan, Pastor lan, Associate Pastor Youth lan, jeme tapu Konyak tangshimlan, ünyu yelakpe jeme tapu Christian ümeilan. Moilan te ünmei, ünmei. Üwangne teman moilan-e tüokihpu jumei wanma phatampupa teman yinnyipa Kahwang te minyongpu phaha. Tüophei jamshe, tia tüopa lokhei leipu, kaiye khümpu, worship through music, taitam te moilan mongmei sheye pon yahpu ngaolan jaine tamnang. Yelakpe yope topu ngao, chingmei lamlinge tia teman moilan-e Yoi mobile phone jam angha. Switch off ne menge poi hanghi lam angha. Hüyange temante hanghi yo pok ne yetampu phei. Jamshe Kahwang ngao ipu phei. Jamshe hemlokpu phei. Jamshe Kahwang te yoppu phei. Teman yinnyipa Kahwang te khümpu hipak yaha. Hüyange tia tüopa üjao nyoi jing-a, wangdang lipu me tayange, tia teman moilan-e, Kahwang te khümpu me, meitam yaha she ükhong te üwangne nan phengpu ngao hatüo jaitamnang. Hatüopa, yoppe khümpu toiwange teman moilan-e hymn ja lokha. Hymn-a Nang hangshin yongpu. Nang hangshin yongpu. Hymn number 1. Hymn number 1. Epa taopu ne meng kema moilan jam sheyonge lokha. Moilan-e lampulan ütinglakpu ngaoshong, Apostles' Creed, hatüo jam ilak, ükhong jingne she hatüo me phayange ngohlak, teman moilan, jamshe monglaowe, jamshe iha. Wangdang hüyange kahtok lingpupa, okpupa üpa Kahwang te tao mengnang. Hüyange i halompa, teman Youngwanpa Jesu Khrista te, aohi üjao yaha püm yekengpe ngai, wangngoipu naoya Mary-e pu, Pontius Pilate phang me shange pong, tangpem me ep, li, hüyange mu, i yimjing te yu, nyih lüm me i lipu mepu yange ye, i wangdang te ong, hüyange Kahwang ipa okpupa, yakja ye me shot-e ngohnang. Tüokhei i üyinlan hei lipulan ngaophen ne yukelak, tüote tao ütinglaknang. Tao üjao yaha te, wangphang nyuha üjao bumeinok te, üjaolan shüpshapu te, ünu wünne okpu te, püm nyi she yange yelak te, hüyange üküm yenangpu üyin te taowe ütinglaknang. Amen. Moilan me tao yopning. Üjao shange üyin Kahwangpa, nangte yelak minyong phanang. 71 shepupa Konyak Youth Convention taitam lingyange, hipak lao linge yoppe tanyangki, juwan shemei yophai, Konyak te nange kenpu nang shüpshe ngeyange minyong phanang. Meya khongwangyange, tenyihpu wanghi nyu me, meeting tai shingpu youthlan-e hanghi toishao lili linge, tenyih wanghi nyipu nang omyangki. Tia hatüopa nang üjao khümjing, nang wangdang shongpalan teman phei omkhei. Lokke leipu kaiye nang müktishiwa tamlak. Lokke leipu kaiye nangte ümük hamlak taitam üyong ja lingyang ngohnang. Sa wangyange jahoi-ma ja she taitam jone taiwante, meitam pikpu kahtalan hüyange jailak jingne shot ngoh moilan phei nang omyange, moimanpu taitam üyong ne menge tamphao she, linglak taitam teman üyin nang yaksa te phan phei. Wongyu Jesu min yopnang, tüolan sheopa nang monga yeo. Amen. Teman-e, ülangpa chingjeppu hei, ülapa chingjeppu moinyih iha. Ükhong jingne hatüo screen me haotam kelak. Ünyan shewengpu, taowa tao ilak, ünyo ünyan shengatpu, shenyakpu-a ükhonge ikei. Kahwang ompu, God's presence, ülangpa chingjeppu. O Youngwanpa, nange tao yam, hüyange tao. Üjai mepu nange juteih shingnang. Üyi me manngao wante mu, leihu, O Youngwanpa, nange khongkümpu shingnang. Hükihpu shinglak-a üjingne jam loi yasanlak ne ngohnangki. Nang yaha mepu tao üpu kente tailak. Tao wangte ngoiye ongyahpoi, tüoken me nang ngohnang. Hangshinne nange taipu, üte toinyu ne meng, O Kahwang. Taowa laihem 139. Kahwang ompu, God's presence, ülapa chingjeppu. Nyüowe leiye okpupa, üjao yaha üwi üpa, ümin me shonlak. Chingmei, taowe numan phei tüohnang. Chingmei, taowe numante phanang. Kahtoknyu-e phapu kih, taowe numante yepha. Numante taowe hüke ipu jaiyangki, tao tainang, tao tainang, hüyange tao numan tangte mu lei yekelak. Tüo jingne taitüoh, hüyange jat üshei üpinne menge üpa, üha, hüyange üjao yaha min me iman baptitüoh. Hüyange taowe numante ngao phayangpu üshei jonlak jingne imante nyüotüoh. Taowe hangke üpa ngaokenglan jon, hüyange i yayeng me ngoh, hükih-e numan-e ngaokenglan jon ma, yayeng me ngohlak. Numan taiye ülick liklak jingne, hüyange ülick ngohlak jingne, taowe numan li. Tüokhei numan-e ümin me üpa te hangyin yulak kei, iye numante yahphalak. John üpong 14, Matthew üpong 28, John üpong 15. Amen. feel the dark of night, questioning what is out of sight. He is the answer, He is the light. If you have felt the weight of sin, bound by the shame that hemmed you in, He'll break the chains, He will forgive. Lift your head. Morning is coming, there's more to the story. Don't forget. Graven in glory, still great is His faithfulness. If you feel broken and betrayed, no one to trust, alone, afraid, He'll comfort you. He knows your name. You're wrestled with the ache of loss. Why this has been your road to walk. He bore your pain, He bore your cross. Lift your head. Morning is coming, there's more to the story. Don't forget. Graven in glory, still great is His faithfulness. He is faithful. He is present, helper, keeper. Great is His faithfulness, perfect, sovereign, my fortress. Great is His faithfulness, Abba, Father. He's my Father, Comfort. Great is His faithfulness, Redeemer, Restorer, Sustainer. Great is His faithfulness. Wait on Him, rest in Him, come find your peace again. Trust in Him, hope atmosphere is changing. Nothing stays the same. Heaven is waiting for the mention of the name. Spirit is moving, burning like a flame, healing the broken, one we proclaim. Raise it up, feel the sky. Chains will fall, mountains move, we lift him high. Speak the name, the name above all other names. Speak the name, the name the wind and waves obeys. All of heaven's coming down. Fill the earth with the sound of the name, the name of Jesus. Gather all around, hostages of shame, miracles unfolding at the mention of the name. A darkness is fleeing, mercy raining down, healing waters flowing as our lips make the sound. Raise it up, feel the sky. Oh, chains will fall, mountains move, we lift him high. Speak the name, the name above all other names. Speak the name, the name the wind and waves obeys. All of heaven's coming down. Fill the earth with the sound of the name, the name of Jesus. Strongholds are broken, I've been made free. I am forgiven, fear has to leave. Strongholds are broken, I've been made free. I am forgiven, fear has to leave. Your name is healing, your name is power, your name is holy, my strong, strong tower. Wonderful name, glorious name, powerful name of Jesus. Jesus, speak the name, the name above all other names. Speak the name, the name the wind and waves obey. All of heaven's coming down. Fill the earth with the sound of the name, the name of Jesus, of the name, the name of Jesus. Speak the name, the name of Jesus. Thank you. 71st Konyak Baptist Bumeinok Bangjum Youth Convention kaiye nang peiyange, ngao pha ja, ngaopu kaiye, moiman ne menglak she, ütinglakpu phei, monghümpu phei, nan phengpu ke, nang, teya teman hatüo taitam me omlak jingne she, peipu jingne she, mongmei sheye pone yahpu, KBBB Youth Convention min me, jaine tamnangki. Teman phei, jeinao Temwang, manshingpulan jingne she inang, iya Wanjing, nyupu kahta ngohnang, sha teman phei Konyak Students Union President ne, hatüo ke ngohnang. I phei, i President mengyang hatüo ke toi linge tainang, yelakpe, Konyak students lan, woiye tailak jingne she, shemei she, shaoyi kao te yah tailak jingne she. Teman moilan-e, yoi chingshao me, yoi pumeinok me, iye woiyang ngohpu team jingne she, yoppu me, taijamlak, üne yoppu me, hatüo yoplak ngaomük, i hupu jingne she teya, ite hatüo ke peiyange, ngao pha ja, ike she hatüo ke nan phengpu ngohnang, tüokhei. Yepu-e, yoi chingshao te ye, Konyak Students Union jingne she, yelakpe teman moilan-e, yoppu me jamlak jingne she, inangki. Ite yoppu hipak ja, phashao me, teman phei, 71st KBBB Youth Convention, mongmeipu-a nangte. Konyak teman-e iye shi angpu, hatüo inyi ja phaonang, tüokhei temata, palan peilak jingne yoppe to jaine tamnang. Sha teman phei, Reverend Yoko, Pastor Chumukudima, hatüo te peiyange, jingne she yoppe to jaine tamnangki. Teman moilan me tao yop kenang. Kahtok wangdang, shemoknyu ha, shemelam phi lingyapu Youngwanpa Üjaopa Kahwang, nanga üyin yange Üjao Kahwang, nang lipu me kahtanyu ha nange lingyangki. Wangphanglan she teke jonlak, hüyange hatüo paotiklak nyingtamyangki. Tenyih, Konyak jahwan, hiyong hinyip te ponge, api hi te ponge nyoipu me, Konyak jinlalan, ünyei ne shinghei malak lam me yongpu Konyak Students Union, hatüo khongtüp jo me ja ngohnang. Tüopa khongtüp me, üta üshang ne mengyange, tashe ngaolinlak jingne hatüo me aohi jeinao Temwang, Kahwang nang li tamyangki. Tenyih hatüo 71st shepupa Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm Youth Convention me omtampu te minyong phanang. Taowe nang rapa jali-e i me yakke jonpu-e Kahwang, nange jeinao Temwang te, juteih kon ümei phashi, hüyange üjao yaha iphei omyange, wangnyak wangngai üshei me, ngaiya nyak pangpu te Kahwang nange i lam woishi. Youngwanpa Kahwang nang yom kema, nang üngan ne toi yeling kema, ngaopu ngaopum hei ngaolak, tanyong kongshim ngaolak, hüyange jat heli-a yei talak, wao tüo shihaipu haolak. Hüpoi Kahwang, nang üjapa yak me shimyange, nang hi i jonpu ne meng ma, i ju iwan me, i woipu shotjing me, okke shanglak, hüyange, jumei wan ma, hüyange Konyak jinlalan tang me, moi heiman-e menglak, toman-e ütinglak nang, hanjingne nang ngao me ipu khei. Tüokhei Kahwang, nange jeinao Temwang te, üngan ülong shok tamtüoh, juteih wanpan phatüoh, hiteih nange ep tamtüoh, iye ngaopu ngao me, Kahwang nang omtüoh, i ngaowe shahpu me, jat heli-a linge yao ne tamtüoh. O Opa, ngaolak ji ngaope lin taine tatam, linglak ji lingpe shao ne tatam, nang üngan ülong omshi, jinlao shangshao angshi, hüyange iye shengpu taisheng me, shunangki-o meinangki-o she jat heli, yanya yakja me jamjam she ite wong phane tamtüoh. Teya tüopa khümjing nyoi me ngaolak, i ju i yi, i püm ita, Kahwang nang yak me nange jao tamshi. Nazareth Jesu Khrista min me, wangdang üjaopa Kahwang yakte, phane phai, moheman yu-e, jeinao Temwang jingne yoppu-e, hüyangpoi Opa taolan üshei nang monge yao. Amen. I pheipu teamlan-o peiyang ngohnang, tüokhei numan shotpu shotjing me ja me, yonge numan-o, numan shihaolak jingne yoppe tüo jaine tamnang. I phei jamshe shaoshanpu KSU team, numan ja me yonge, shotjing me ja me yonge haolak jingne she yoppe tüo jaine tamnang. Numan peipu jingne she mongmei yahpu hatüo ngaolan jaine tamnangki. Okay, shotke. Moilan te ünmei. Wangne. Konyak Students Union office mepu, hatüo kihpu Youth Convention me, hatüo kihpu taitam me, Konyak Students Union te part je phapa ngohyahpu, pha ngohyahpei taowa ine yok, hüyangpoi tao President yahyange toman tenure wangpeng ja tha ngoi peinang, hatüo mong me Pangjim kaiye hatüo kihpu program yok me tenyih i ishupa phanang, lintepu likyang ütam shao te Mokokchung me program ja ngohyangki, hatüo me-o, hatüo kih-e hengpu ngao, mongmei ngao she, weke ngaolak jingne she phayangki, tao nyih-o yong mongmei ongyange Mokokchung me hatüo Pangjimlan phei jamshe ongyange taitam ja yong me yah tao yeyangki. Ünyu te i tüopa ngohpu hipak ja me ünyu tenyih-o hatüo taitam me hüke hanpa te nang nan pha oklak jia she tepa. Hangne yephalak Konyak jilalan jimpu hipak me, hatüo kihpu hipak me, hatüo opportunity ao yetao kei she heitan ngohpu ta she iyange yong mongmei she accept ne meng yahpu tao ngao jaine tamnang. Jinte tao Wangshempha ahngpu, toman phei ES woiyang phei KBB staff lan, üne pastor, Konyak chingnyu chingha, khoja toktepu chingme jimpu pastor lan woiyange peipu youth department sheko khong aoshin ngoiya pei, üne Reverend ordained minister lan aoshin ngoiya pei, moilan te hatüo Mon jila te welcome ne menge yahnang. Tenyih hatüo convention me mongmei ngao sheyange üwangpa program, hatüo program ngaiwante tao yong confuse ne meng. Hanghi shi hatüo program me local leipu kaiye khümpu worship, worship through music sheyange hatüo woilaklan sheyange kahta shi peli min üne-a mongmei ngao ilakpa sheyange ümin hei phayang oke tao teipu-a tao ya khonta ja ütha nan jing sha ngao ngaolak she tei yong, tao khonta ja ütha ngao ngaolak jingne topic yong tei-e tao ngaolak tao ngaolak she tei ngohwante teo menya jam ünyu program ja pei. Hatüo me program number 21 ne ngoi she ngewante jam are hatüo me taowa yongyang shi mei mei hao tüoyang yelak ne ngailak-e angki, ipu meilak-e she tao hüke teiyangki. Hüyangpoi hatüo te lei taiwante tia toman-e yiyan me ngohlak hangne program pa yong meipu program. Konyak me talented aoshin-e, youth lan, jilalan ünyu aoshin ngoiya pei tüolan lan she hatüo tia Konyak jilalan jing talent hao ne ipu ya tüokhei me tia ja wangngaipu ta ngai ngai me ngaiya. Hangne Bible me ipu-a, Bible me tao leiwante ngepu-a, Jesu pinlan iman worship ne mengpu, wangngai worship ne mengpu, tüo iman shaji worship ne mengpu, wangngai mengyange ütam me noktok tang me no yate lipu te ngoi she nehoi worship ne mengpu no ngeyangki. Tüokhei me tia hatüo ütang me gallery me ngohpulan numan kan ja ting ya, wangngaipu ngai hama teyangpoi, okpu shinne moilan-e hatüo taitam me toman moilan moiman yahpu yahyange tailak she hei te i jatan keo she tao i tamnang. Shokono ngaolak, yejaipulan te laopu ne mengkelak, teyangpoi points üjing jaipu ne mengkema hatüo tao hanghe ngao ya ngao-a shopu ne mengkelak. Tüokhei me moilan-e shopu ne minnang kenne points ütepa jaikei she tao i tamnang. Worship. Hatüo worship jeng me ngaolak, khümpu jeng me ngaolak shepu khei. Tao wangne story kih-e, hatüo worship jeng ja jeng hai inang. Hangne tao yongyange, hatüo me pastor lan, youth director, shekowoinyulan, reverend lan yo me tao Bible jeng i kema tao numan tepa insult ne mengpu kih ngailak khei. Tao jingne, hatüo menge lu-a yelak, hanghe civil society, NGO ja hanghe lingya pei tao jeng heilak. Tao yo me, ünyei ne, thank you, Major Akash, for accepting our invitation, and I hope you had a pleasant time this evening. Toman phei, Major Akash, hatüo 42 Assam Rifle mepu Major ngohnang, i toman phei tenyih hatüo taitam te omlak jingne i-o pei ngohnang, moilan-e, toman i oto me hatüo KBCM me member ja ke i nyih je hatüo te peinang, i hangki pei she ham kahta jao, hangki ngoh pei she ye teilak jingne i toman phei Christian kahta jao she tao i tamnang. Tia, hatüo worship jeng i taiwante, wangne, worship-a hanghe shi she ikema, taowe hisap ma. It's not just about this thing, guitar phei, tao worship, local leipu sha tao worship she ipu yeji. Teyangpoi, yoi mongjang ma. Yoi mongjang ma ngaiyange, hanghe lingyahpei. Kahwang jingne, Kahwang phei jinge jappu yahyange, ütingpa me hanghe lingyahpei. Kahwang yompa nange worship lead ne mengpu ne mengkema, it's just another performance. Nange perform ne mengpu tao ja ne hei menglak. Teyangpoi nange lan ja phan phayange, Kahwang yaha jao phei lingpu ne mengkema hatüolak shi worship ne menglak she. Teinang, ünyu, hatüo me ngohpu ngohpu teman moilan-a worship leader ne meng yok. Aohe-o, moilan worship leader ne menghu, teinang, mi hatüo me worship lead ne mengpu ngeyange teman moilan püm nennang, ya, taowe nyih japa worship leader ne menghu, teinang, teyangpoi, hatüo kih-e, worship leader sha ne mengkema, ünyu congregation ne hei ngohlak no. Tüokhei ma, yoi yoi part me, yoi te Kahwange hanghepa moiman pha, tao moiman junyang teman moilan worship leader ne meng ha-o she tao i tamnang. Taowe jam me, civil society, NGO leader ja, teman-o, teman-e lingpu toishao me teman-e worship ne mengnang. Hangne, hatüowa, yoi lingpu toi me, ütingpa me, khakshupu, shemeipu, jat jingne, ching jingne, pan jingne, yong meipu toi, ümeipa hanghe ngohyahpei, mahapu mepu, yange ye tam me lingpu ne mengkema, tao, Kahwang jingne toi mei ja she tao, hüke teinang. Ülao, tun ne min mei ja, shipu ke sha, tepu ke sha hei ngaonangpu. Hangne civil society me ngohyange toi ling wante wa, hatüo muplak tang halak ken jeng, shangaipu jeng me tao wante, kara ne she acting ne meng shipe taopa, habit ne meng taipe, pumeinok me, hatüo ke platform me yongyange pumeinok, tao hatüo ngao yeshinpu ne meng ite, tun pa, rough ne shemeng she ngohnok teyangpoi, accept ne meng yahkei she tao i tamnang. Wangpeng ja tang ngoinang, teman hatüo Konyak Students Union 2024-27 tenure teman jonyange wangpeng ja tang ngoinang, hatüo hipak me teman-e lingpu toi üjinge highlight ne meng hao tam phanang wangne. Mowangpu 2024 wangpeng April le me teman election yahyange, May le me wange teman hatüo office take up ne menge jon taiyangki, hatüo ke jon taiwante Konyak jelalan shangshih ma haoyangki. Youth lan jingne yewang yengoipu ma peiyangki. Wangpa problem teman hatüo handing taking yahpu nyih me wangpu problem. Nahalan school admission yetaopu wangyangki. Higher secondary ja admission, matric mapu pass yange hatüo admission yetaopu wangpu me wangpu. Teman-e government jing help, government te ngaowe ngaowe yong approach meng. Hüke ngohyange school ja upgrade ne mengyange, iman-e hatüo school run ne menglak jingne temante interest menge tam. Iman-e likeng wok mong te, iman-e Konyak Students Union-e run ne mengkei, hatüo run ne meng phei me, likeng wok phei me, iman take up ne meng ma she ipu jingne. Oh, sheyang yong mongmei ye 101 students enroll ne meng hatüo school me. Hüke mengyange teman hatüo school run ne menge pei shipu, sha-a likeng pan me wok ngoi run ne mengnang, sha te ngoi she government jampu yenangpu te. Likeng pan me wok mong te hüke run ne menge pei school building construct ne teman nying te meng, mato nga wok te teman-e lingen Konyak Students Union-e lingen pha, Konyak pangjim me likeng ja jing lingen pha tamyangki yong mongmei te, yahnang tao jingne. Üne tüoke-e, mapu, individual-o hipak hipak te jamnang. Tüokepa shao likeng pan me wok she hüke run ne menge peinang. Tüophei me jam üne Konyak class pan me i pass yange college te tai hupulan yong hatüo shangshih ngohpu jingne üne Konyak jelalan hatüoke toli meipe ngohpu ngeyange wangpeng yong lowe hatüo mop sha mop hatüo jang me ngao ngohwante hangke yepe ngohpu jingne Wangkhao College me seat upgrade ne menge tamyangki, enhance ne menge tamyangki Wangkhao College te. Yange per hatüo me seat pan pan pong hatüoke enhance menge tamyange Wangkhao College me tening me wange seat üjing ha enhance menge muwang wangshong yong admission yetüo okpa ke shang ngohpu hatüo tamyangki. Sha ke linge pei shipu, yangpoi, sha tenyih teman-e taowa hatüo lili-a hanghe ne inang, numan confuse ne menglak jingne, hatüo nang. Sha points te pei hupu-a. Jelalan, teman jelalan, teman tangte peiyange, yonge weiya admission yetüo sha shappe peinang. Hatüo yetüopu ne mengkema hüke ngailak, hatüo ye otüopu ne mengkema hüke menglak she ipu, temante threaten phapu keo peinang. Hatüo kih-e peiwante teman yong mong toli meipe lei. Hüyangpoi Konyak jinlalan jingne hüke linglak ma she taiwe ling, hüke linge peinang. Mapu kahtalan-e yoppu jamme pu kaiye teman tenyih te ngoi she toi lingwante okpu nge peinang. Sha, teman moilan-e jainang. Nagaland Police Recruitment peipu. Teman moilan-e advertisement ngewante yong mongmei teinang pei she teinang. Menyih te ngoi she 166 post Konyak te phayangki highest hatüo hüke yetaope ngohyangki tüoyangpoi Konyak Union, Konyak Students Union teman, civil society lan teman ongyange Home Minister phei üne DGP phei request mengyange hatüo population ratio me teman te hatüo phapu meilak yang sheyang request mengyange peiyange. Tenyih hatüo taoyang ngohnang menya jam ünyu ngao ngaoyang ngohyange Dimapur mepu ünyu seat ütam-a yakai she iwante Dimapur me population hatüo wante teman Konyak-a yenang ngohyangki tüoyangpoi keo ke hei phalak wongpong she ipu me seat i Dimapur me hüke yahyange sha teman Konyak jingne 168 post Konyak-e taoyang ngohnang. 2000 wangpeng mepu army recruitment Mon town me yenang. Indian Army-a recruitment-a laonyoi sha me ya ngohpu jingne hatüo me teman phei major ngohnang. Hatüo iman team te teman yong request ne meng. Mengyange shapa Konyak hashinpu pangnyuha hashin phongpu-a Mon town me recruitment pha kema mei ha uyang she request ne menge peiyangki. Hüke meng Konyak nahalan Dimapur Kohima me yeji kema Tuensang Mokokchung me hatüo recruitment advertisement peipu te hatüo te phalak jingne taipu-a haja panta welak yange shija shi select ne menglak. Tüome select ne meng kema ngaiwang me tange ünyu hatüo kih-e yetaihu. Hatüo kih-e yong hatüo nangke tüokhei ma chingmei lam nange Mon town me hatüo advertisement-a recruitment hüke yahlak jingne ikei she i ngao peipu. Hongnyih, menyih shao me hongnyih meimei ja, menyih meimei ja recruitment yah-e, menyih sho tepu, CRPF, üne shao, very soon, hatüo kih-e peilak, tening me wange hatüo recruitment-a Indian Army-o hüke yahlak jingne she teman hüke, no. Army jeng-o inang, police jeng inang. Very soon, mato vacancy, recruitment peilak jingne she inang. Tüomo teman yoppe tan kei, üne-o teman-e ngao peipu ke okpu shinne population ratio me. Hatüo kih-e yahlak jingne she inang. By the end of this year, hatüo advertisement ngai nok, Kahwang mongpu ne meng kema. Hangjingne, teman teacher shortage yang teman-e yong hatüo ngaonang ngaoyange hatüo kih-e iyange. Ülaolan phei ja ke jepa teman population 2.5 lakhs population te-a aoshin hangke phapu shulak. Tüo hisap tüo she yakai she teman hüke yuyang ngohnang. Hatüo lili, hanghe jingne ipu she ma hatüowa ni icebreaker ke ngohnang tüoyangpoi. Ünyei ne teman lingpu toi-a. Teningpu teman jing main focus-a hatüo reservation policy review ne menglak jingne teman yong ngangnang. Hatüo reservation policy review ne menglak jingne teman-e ngaopu-a hanghe ne ngaopu shishe iwante. Teman jing fight-a hanghe shishe iwante. Hatüo me shingpalan-e shing ngohlak tüoyangpoi ching me peipu, kahta tampong yetüopu ngohnok tüoyangpoi. Wangpeng yong ngoi teke, jat wise me jat hisap te kam me hüke phalak she iyange, 40, 50,000 population ngohpu to, wengsheng ja. Teman 2.5 lakhs population ngohpu to, hatüo wengsheng me mo hahkei she ipu jingne, hatüo teman-a hatüowa, teman te shinyu yeshang. Hatüo khei ma, hatüo keo keo review ne mengkei she iyange, teman government phei ngaonang ja, tüo jingne, teman opposition-e yoppu me jam pha, teman tüo lam nge apoi tüo tüo lam hao tam pha, üne, teman-e hatüo hanghe ne ipu shishe i taiwante, teman public-a, Konyak-a, population me shiyongpu, tüoyangpoi, teman per capita income te lei taiwante, Konyak-a, entire Nagaland me lowest per capita income. Human Development Index, HDI tüo te leiwante lowest me ngohnang teman-a. Üne representative government sector me, government job me ngohpu kahtalan teman-a shekompupa ngohnang. Hatüo kompu loipu-a laowa angyange yahlak jingne. PM Kisan jing, tüo kampalan jing loan yahlak jingne she ipu te nehoi, teman guarantor phalak kahta yampu no yetüo. Hatüo service wala lak she, guarantor ne phalak she ipu khei. Hatüo kahta yampu no yetüo. Government employee kompu jingne. Tüo jingne, teman hatüo jingne ngangnang ja. Moilan-e, yoi, phei shu-e, yoppu mo jamkei. Hanghe, highest-a teman te hanghe me ngohnang shishe wante domestic helper, no. Minok rane taipupa teman-a Konyak-a highest, no. Tawai hahpupa teman highest. ümong te phao te taipupa teman highest. No. Hatüo level mepa teman-a sha tong she highest me ngohnangki. Hangjingne she iwante job opportunity yetaopu. Government service te ong yokpu jingne, ütam-a lai nyüo shoyang yeyange, hanghe lingpa nok me hüke ngoh ngoh te nyupa tepeang. Hatüo ki tepu jingne, tüo te mongshipu ne hange ite ne-o tüo ma, tüo ngenyu yokpu jing hangke yepe kuhpeang, kuh te ne-o tüo te kahta mop ngaipeang, tüo te hangke yepe ne-o tüo te konpu ne phao te taipeang. Shimnyu shimpalan kam taopu ngeyang frustrate ne mengyange ütam-a tawai hahpeang. Hatüo ki taipu ma ai ngenang, tüo jingne teman hatüo mepu stop ne menglak jingne-a, hatüo reservation policy, tüo backward quota tüo reservation policy review ne meng kemalak shi teman jingne, üchingha lao hepu meilak she taipu jingne, teman hatüo ki ngangnang. Sha teman-e lei taiwante hatüo üchinghapu ja ipenang. Mon town me, o, Konyak, Mon district me Konyak kahta population 2.5 lakhs population ngohnang. 2.5 lakhs population te entire district jingne, temante 31 doctor, including CMO, üne staff, tüo kahta te check ne mengpa office me lai nyanpulan sheyange 31 doctor, 2.5 lakhs population jingne, which is like Naga, Kohima Naga Hospital me hoi entire district jing phei shiyong she ngohnang. Hatüo 31 doctor tüo,